Muya Khawane wa Sesotho Sermons and Programs. Dumelle ku dumedise ka lebitso le letle le leholo, lebitso la morena le mmoloki wa maphelo a rona e leng morena Jesu Kriste. Amen. Lebitso la ka ke Kwantlane Moleifi, mme kajeno ke nna ya tlang ho roba bohobe ba bophelo, mme ke boabele bana ba Ntate Modimo. Pele ho tsohle ke kopa re etse thapelo. Ntate wa rona ya leng hae hodimong, Modimo wa rona re a leboha hobane Ntate ya halalelang o ntse go baballetse. Ntate re kopa tshwarelo ya dibe, Ntate ya halalelang. Dibe tse ding Ntate ya halalelang re di etsa re sa di elellwe hobane re sa phetheha re le bana ba batho. Empa Modimo o halalelang dibe tse ding re di etsa re di shebile, re di etsa ka diqeto. Rona re le batho re kgetha ho etsa sebe. Ntate ya halalelang, re tshwarele Ntate ya halalelang. Re tshwarele, re ikwahlaya, mme re kopa mohau wa hao. Modimo wa rona re leboha hang hape ka sabata ya hao e halalelang, e re fa monyetla wa ho atamela re ke go mamele go fe sebaka. Thero e tlo tswela pele motsotsong wa jwale molemong wa sabata sena, mme Ntate re se re kopa hore o lokise dipelo tsohle tsa ba o tsebang le ba sa o tsebeng, hore ditaba tsena di tle di be molemo. Re a kopa, re a rapela, re tshepile lebitso le letle la Moloki Jesu. Amen. Amen. Mehem, ntle le tshenyo ya nako, wena Muya Khabane, ke rata hore re tle re kene ditabeng tsa kajeno, e leng ditaba tse reng fela kganya ho Modimo. Kganya ho Modimo. Mme ditaba tsena ka bokgutshwanyane ke ditaba tse re kgothaletsang, tse re thoholetsang hore ke le bana ba Ntate Modimo re phelele ho isa kganya ho yena. Ke rata hore re tle re tlohe ka mangolo a mabedi a tla re thusa hore ditaba tsena tsa rona di nke sebopeho. Bakorinthe ke ba pele, kgaolo ke 10, temana ke 30 a nang le motso o le mong. Ha o se o e fumane wena Muya Khabane, yona e tla baleha ka mokgwa wa sebopeho se jwana. Empa le ha le ja, le ha le enwa, le ha le etsa ntho efe le efe, etsang tsohle ho tlotlisa Modimo ka tsona. Haleluya. Empa le ha le eja, le ha le enwa, le ha le etsa ntho efe le efe, etsang tsohle ho tlotlisa Modimo ka tsona. Ke ditaba tse bohlokwa ruri. Re ke re tlamake lengolo la Jakobo. Re shebe lengolo la Jakobo ke re patle lengolo la Jakobo wena Muya Khabane.
le batla leng le ipatepatela nna empa he ka mohau wa morena ke lena kgaolo ya pele temana 27 lona le baleya tjena le re borapedi bo hlwekileng bo senang sekodi mahlong a Modimo ntata rona ke ha motho a lekola dikgutsana le basadi ba bahlolohadi mahlomoleng a bona mme a ipoloka lefatsheng a sena le lethebanyana. Ke pheta hape borapedi bo hlwekileng bo senang sekodi mahlong a Modimo ntata rona ke ha motho a lekola dikgutsana le basadi ba bahlolohadi mahlomoleng a bona mme a ipoloka lefatsheng a sena le lethebanyana. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Ditaba tsena tseo kajeno ke kgethileng hore ka mohau wa ntate Modimo re di shebe ke ditaba tse kgolo haholo, ke ditaba tse bohlokwa ka tsela e makatsang. Kganya ho Modimo e leng ditaba tse reng motho ha phela lefatsheng o lokela go bophelo ba hae e be bophelo bo isang kganya ho ntate Modimo, e be bophelo bo isang tlotla ho ntate Modimo. Ke rata hore ha ke theha ditaba tsena ke re ho na le mantswe a mabedi e ke ratang hore sethathong mona ke batle ke a otla ka sekgowa molemong wa ditaba tsena hore di tle di utlwisisehe hantle. Lentswe la pele ke lentswe le bitswang spirituality, ebe lentswe la bobedi ke lentswe le bitswang religion. Ka Sesotho spirituality se re semoya sa motho, ebe ka Sesotho religion e tla re borapedi kapa bophelo ba motho bo re bo bonang ha a bophela, dintho tseo a di etsang tsa di phethang ha di phela. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Mantswe a mabedi ana morao tjena a bonahala Afrikanya batho kapo Afrikanngwa ka hore ba bangata ba bohlale ba buang haholo morao tjena ba arola le ho tsenkolla mantswe a mabedi ana. Ho na le tumelo e nyoloha morao tjena ya hore motho a ka etsa practice spirituality yaba o nyahlatsa religion, kore ebe motho a ka phela semoya yaba o nyahlatsa borapedi. Tsatsing la kajeno ke rata ho beha ho wena mohi a kgabane hore ha hona le ka mohla dintho tse pedi tsena di ka tsa arohangwa. Ha hona ka tsela eo taba ena e ka phethahalang ka teng. E re ke nke ke qhaqholle hanyane. Motho o bopuwe a ena le boko, mme boko bona ke bona bo tsamaisang bophelo ba hae. Ha o no ka wa phetla wa bula lehata lena la hae, wa phetla wa fumana boko bona, o tla fumana boko e le ntho eo o e bonang ka mahlo. Empa dintho tse etsahalang ka hare ho boko ka mona ha se dintho tse tshwarehang. Diqeto tsa motho enwa, menahano ya motho enwa, ho rata hwa motho enwa, ho hloya hwa hae, ditshiya tse tsamaisang bophelo ba hae tseo yena a nkileng qeto ya hore di tla tataisa bophelo ba hae. E ka ba ditshiya tse tlisitsweng ke kgodiso ya hae ka ho hlaka, e ka ba ditshiya tse
tseo jwale yena a ithutang ha bala dintho ha mamela dipolelo tse itseng a shebella dintho tse itseng jwalo jwalo ebe taba tsena di bopa dikgodiseho tse ka ho yena tsa hore bophelo ke ntho e itseng mme bophelo bo hloka ke bophele ka tsela e itseng taba tsena ho thwe ke semoya sa motho hobane ke dintho tseo le ha o ka bula boko bono ka mekgwa ya mehlolo e itseng o keke wa di tshwara fela di teng ka ho yena ka moo ho thwe ke semoya sa hae hobane moya ke ntho eo o tla bona ha difate di sentse di otlana makgasi fela hore moya o teng fela o keke wa bona moya o keke wa tshwara moya fela wa tseba hore moya o teng jwale ha re bua ka taba ya religion re bua ka borapedi ba motho re bophelo ba hae dintho tse re bonang a di etsa a di phetha ka lebaka la tsane tse ka hare ho yena ha hona motho ya etsang ntho e itseng e sa tliswe ke se hlahang ka hare ho yena e sa tliswe ke diqeto tsa hae nako e motho ena a phetha ntho ena re a elellwa na o ile a nka qeto e feng ka hare ho yena lebitso la morena Jesu ha le bona ka hona semoya ke kgago ya motho e ka hare ke toroni e re sa e boneng eo boleng ba hae bo dutseng hona teng jwale eba borapedi kapa religion ke kgago e kantle e bonahalang ke mekgwa ya motho ena eo re e bonang mo a ipontshahatsang na yena ke mang ke motho wa diqeto tse jwang ke motho wa ditshiya tse jwang tsa bophelo dintho tse pedi tsena ha di lwantshane ha di khitlane empa le diiponi tse pedi tse supisanang ha o bona motho ena a phela tjena ke seipone seo bontshang bokahare ba hae ha o mamela itlhalosa bokahare ba hae bo lokela bo supisena ke motho ya lekang ho phela bophelo jwang ka hona sekgowa se tla re religion is spirituality in motion ebe e re spirituality is religion in essence hallelujah ko bolela hore borapedi ke semoya sa motho jwale se bonahala bophelong se bonala lephallong la bophelo e re semoya ke khumamelo ya motho ka tiyo ka ona ka jeno ke bea wena mo ya kgabane hore o keke wa ipitsa hore o motho wa semoya empa o phela fela ka ho hloka tsotello o keke wa ipolela le motho wa borapedi empa o phela fela ka tsela e senang botebo o lokela hore se ka hare se hlahise se ka ntle mme o lokela hore se ka ntle se senole se ka hare wena dintho tse pedi tsena ha di sa tsamaisane ha mmoho bophelo bo a khitlana bophelo ba motho bo a lwantshana empa ha di bapile hantle bophelo ba motho bo fetoha khumamelo e se ka ba fela hore na ana o khumamela manna lengolo lena la ba Korinthe ba pele kgaolo ya 10 temana 31 eo re ilang ga e bala e ngolwa nakong eo monna Paulosi moapostola a ngollang kereke e neng e na le dimpho tse ngata fela e sena boitshwaro e na le semoya se sengata fela e sa dule itsitsitse mekgweng ya yona kereke e neng e bua dintho tse ngata e bua haholo fela e phela ka ho hloka tsotello
batho bana bao ba ngollwang ba ne ba ena le tsebo empa ba sebedisa tokoloho ya bona hampe. O fumana ba entse dikgang ka dijo tse neng di fanwa tabeng tsa ditshwantsho le bokgumamedi ba ditshwantsho. Tokoloho ya bona ba batla ho e phela ka hohle le ho feta moo o ka wa reng ba dumelletswe ba sa tsotelle boikarabelo. Ba lebala hore pholoho ya moya wa motho, pholoho ya motho ha se taba ya ho dumela fela, empa ke phetoho ya bophelo ba motho ka kakaretso. O ya pele moneno Paulosi wa ba hopotsa hore na setjhaba sa Israele hantle se tswa hokae. O ba supisa nalane ya setjhaba sena, jwale bila ba supisa hore na hantle setjhaba sena se qetelletse se wele jwang ka lebaka la boitlopo le ho se mamele Ntate Modimo. Wa ba hlokomedisa hore re ikutlwe ekare ka baka la semoya sa rona re melemong e itseng. Taba ena ha e re ha re fuwe semoya, re fuwe le melemo ya semoya, ebe re kgaohana le boitshwaro bo botle ha re phela. Lebitso la Morena le boko. O tlosa taba ena hore re tlohelle ho dula ntse re re na ho dumellehile hore ke etse tje, empa o e tlisa boemong bo motho a lokelang ha phela bophelo a re hantle ntho e isang poko ho Modimo, ntho e isang kganya ho Modimo ke efe nna? Na ntho e ke nahanang ho e etsa hona jwale, ntho ena e ke nahanang ho e phela na isa kganya ho Ntate Modimo na? Kganya ho Modimo. Na bophelo ba hao molefi bo isa kganya ho Modimo? Na bophelo ba hao wena mmui bo isa kganya ho Ntate Modimo na? Monenwa ke mo jwale a fihlang a tjho Paulosi a reng le ha le ja, le ha le enwa, le ha le etsa eng kapa eng, etsang tsohle ho isa kganya ho Modimo. Ntlha ya pele e ke ratang ho e hatella ke hore ho na le tshiya eo re ka e bitsang a total life worship. Khumamelo ya bophelo bohle, khumamelo ka dintho tsohle tse bopang bophelo ba motho. Taba ena ha se tlhahiso fela, empa ke bophelo bo tletseng dikanta tse itseng tse lotomaneng hantle. It is a system. Ha se karolo ye itseng ya nako ya bophelo ba motho, empa ke mofuta wa bophelo ba motho. It is a lifestyle. Temana ena e tlosa dintho tsa dikarolwana dikwana tsa hore na motho a phele bophelo jwang. E tlisa fela taba e tiang ya hore bophelo ha ba motho ha se ntho e ka arolwang, ke ntho e kopaneng, e lotomaneng e le nngwe. Ka ona khumamelo ha se ketsahalo e itseng, empa ke boleng le boteng le bophelo ba motho. Ka ona ha ona nako eo bophelong ba motho ho nang le ho kgaoha ho itseng. Ha re bua ka modumedi, ka hona re a tseba ke hona ka lebaka la ditaba tsena hore ho ja ke khumamelo, ho nwa ke khumamelo, ho sebetsa ke khumamelo, ho phomola le hona ke khumamelo, ho phela ka bona ba hona fela ke khumamelo. Haleluya. Lebitso la Morena Jesu
ha leboha. Ka ona taba tsena tse ke qetang ho di beha ke di supa mona di re ha re ya mothonyane ya ka hare, ha re ya tabenyane ya kgaho e ka hare, e leng spirituality sa motho kapa e leng semoya sa motho enwa hore dintho tsena tse re qetang ho di bua le hantle, pelo ya hae e lokela e dule e lebile ho Modimo, e qhwaelletse Modimo, e shebane le ntate Modimo. Kelello ya hae e lokela e dule e tseba hore ka mehla le matsatsi Modimo o dutse a le teng bophelong ba motho. O lokela ho motho enwa a be le kelello e sefang diqeto tsa hae ka hore diqeto tsena di dule sefe di sefang e le kopano le tumellano le ntate Modimo. Jwale bophelo ba motho ena e tla re bo sheba ka ntle ka mane re sheba religion ya hae hobane religion ke bophelo ha se bophelwa. Re tla bona motho ena a tshwere mekgwa eo ho yona a sa qeaqeng e tletseng boitshwaro. Re tla bona ho na le ho lotomana ho itseng, a visible order in lifestyle choices. Ho na le mokgwa o itseng wa dikgetho tsa hae tsa ho phela. E se motho fela a etsang a ntsa follela fela a etsa dikgetho tse ding le tse ding fela tsa kopanang le tsona. Ebe re bona a dula a phela ntho e tshwanang tlasa maemo a fapaneng a bophelo. Lebitso la Morena Jesu ha le bone. Kganya ho Modimo. Ntlha bobedi e ke ratang hore ke hatelle ka jeno. E ka nna ba ka ho ya ka ho nahana hwa ka ke engwe ya ditaba tse thata haholo bophelong ba motho ena. Teko ya mmele. Dintho tseo o di kenyang, dintho tseo o di etsang ka mmele wa hao. Monana Paulus o sebedisa taba ya ho ja le ho nwa e le dintho tseo re di etsang hangata e le karolo ya ho tshehetsa bophelo ba rona. O sebedisa dintho tsena ho bontsha hore ha hona ntho e nyane hore e ka se susumetse semoya sa rona. Hela moya kgabane, mmele ha se papadi. Mmele ha se lepatlelong la dipapadi. Ha se lepatlelo la papadi. Empa mmele wa ka le wa hao ke tempele ya moya o halalang. Battery, please charge. Power off. Dintho tse re di jang, tse re di nwang, tse re di kenyang ka hare ho mmele ya rona, ha se dintho fela tse re dulang re di nke fela tjena. Empa ke dintho tse bontshang mekgwa ya rona, maitshwaro a rona. Takatso ya dijo ntshwarele moya kgabane. Takatso ya dijo e lokela hore e ikobele morero wa bophelo wa motho. Appetite must submit to purpose. Metaba tsena di re motho yane ya ka hare o tla ba hauwe ka mokgwa wa bokgoni ba ho laola boyena ba hae, self control, e le tholwana ya ho fetoha ho ka hare ho yena. Phetoho e tliswang haholoholo ke ha motho a bala lentswe la ntate Modimo letsatsi le letsatsi. Ka hare ka mane motho ena e tla ba motho ya tsebang, ya bileng a elellwang hore mmele ona ha se wa ka, mmele ona ke thepa ya ntate Modimo.
mme boha ka hare ho motho enwa ho tla nyoloha lerato le takatso ya ho rata bohlweki ho feta ho itlopa dintho tse re di lakatsang ka tsela e hlaha fela. Mme tla re motho enwa ha re mo sheba re sheba bophelo ba hae, re tla bona motho ya etsang dikgetho tse nang le boikitlaetso bo hlakileng ka taba ya hore na o ja dijo di feng, hantle o nwa dino di feng. A na dijo tsena tse ke tlo di ja di tlotla di tlotlisa Modimo na? Na ha di tlotla di thethefatsa kelello ya ka? Na ha di tlotla di kwala methapo ya madi? Na dijo tsena ha di tlotla di nyolla kgatello ya madi? Dijo tse ke tlo di ja hantle di tlotla di etsang ho nna? Na ha di tlo mpolaya ka mora nako e itseng, e le hobane le dijo tse ke di jeswang fela ke hore fela di monate, ke a di rata? A na seno sena se ka pelang se ke tlo senwa na se tlo tlisa Modimo na? Kapo e tla ga ntse ke senwa qetellong ebe diqeto tse ke di etsang di keke tsa tshetjwa le kgale, hobane jwale kelello e se e tauwe. Motho ya jwalo ha phela bophelo re tla bona a qoba dintho tse thethefatsang kelello, tse fokotsang, tse hlokisang kelello matla. Re tla bona mekgwa ya hae ya ho phela, re tla fumana a lwanela hore a dule a hlakile, e le motho ya hlakileng, a lwanela hore be motho ya nang le matla, ya bileng a nang le boitshwaro. Lebitso la Morena Jesu ha le bongwe. Au, ditaba tse mahlonoko ruri, kganya ho Modimo. Ntlha boraro e matla hara ditaba tsena le yona, the test of character, teko ya sebopeho sa hao o le motho. Motho o na le dintho tse pedi, ke semelo sa hae. Semelo sa hae ke seo a leng sona ka lebaka la tswalo ya hae, ka lebaka la tlhaho, seo a tswetsweng a le sona. Motho eo shebahala jwang ha o mo shebile le sefahlehong fela? Motho enwa o meriri jwang? Lentswe la hae le jwang? Motho enwa ha bua o bua ka sebopeho se feng? Jwalo jwalo, ke ntho e bitswang personality ka Senyesemane. Jwale mona re bua ka character, re bua ka sebopeho, e le ntlha ya bobedi eo motho a nang le yona. Jwale sebopeho sona se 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 tliswa, se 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 botjwa, o so botjwa ke tikoloho eo o phelang ho yona. O so botjwa ke dintho tsena tseo o di bonang, dintho tsena tseo o di utlwang, dintho tsena tseo o di balang, o di tshelang ka ho wena. Mme ka ona re lokela hore re utlwisise hore semelo sa motho se lokela se hahehe, kapa e seng semelo, sebopeho sa motho o lokela a bopehe ka tsela e leng motho ya nang le botshepehi, ebe motho ya nang le boipabolo, ebe motho e reng ha etsa dintho a ipabole a di etse hantle, mme ebe motho ya nang le boitshwaro, a nang le boithibo.
e leng taba eo ha ke akaretsa fela ke mathela Senyesemaneng ha e re integrity is worship. Botshepehi ke khumamelo. Boipabolo bophelong ke khumamelo. Boitshwaro, discipline ke khumamelo. Mme taba ena e bakwa ke pelo e tshabang Modimo ho feta batho. Ke letswalo le dulang le kgodisehile le sokoloe e ka sitana le ha motho eno a le lekunutu. Motho e mong hore dintho tseo di etsang lekunutung ha o le mong ke tsona tseo hlileng di supang hantle na hantle ho mang. Jwale bokare ba motho ena bo tla hauwa ditabeng tsena tse amanang le sebopeho sa hae kapa character o tla bonahala kang ka semoya sa hae se tla haea ka takatso ya hore a bontshe sebopeho sa Modimo kapa sebopeho sa Morena Jesu, divine character. Bophelong ba hae re tla bona nna motho eno. Re tla bona le ha le mane kgwebisanong e le motho ya tletseng nnete le botshepehi. Ha le dikamanong mane e be motho ya tshepahalang dikamano. E be motho ya buang dipuo tse lotomaneng, ya boitshwaro bo botle. E se motho ya ntse a rohakana fela, motho a ntse a bua ntho tse bohla fela nako ena kaofela. Mme ebe sa se phelang lekunutung bophelong ba hae e le motho o se phela le bophelong bo bonwang ke mang le mang. Kganya ho Modimo. Ntlha ya bone, borapedi ba nnete. E leng pontsho ya se ka hare, pontsho ya lefatshe le ka hare ho motho. Ke ditaba tse re ilang ra di bala bukeng ya Jakobo, kgaolo ke ya pele, temana ke 27. E reng fela borapedi ba nnete bo senang le letheba ka pele ho ntate Modimo kapa ka pele ho ntate wa rona. Haleluya. Ha se taba hore na ha ile sabata ke ya kae, ke ya sina kgokgeng, ke etsa jwang, ke bontshahatsa hore jwale nna tumelo ya ka e re tjena, semoya sa ka se re tjena. E re borapedi ba nnete ke ha motho a phela ntho e bitswang boikarabello. Boikarabello e leng ho hlwela dikgutsana, ho hlwela bahlolohadi, kgathatsehong ya bona. E ka sitana le hona ho ipoloka motho a sena le lethebanyana fela la lefatshe. Jwale e ba bokahare ba motho ena, semoya sa motho ena e ba se hauwe ka lerato le kgauhelo le lereko tse dutseng leratong la Modimo. Kgalalelo e tliswang ke ho hlompha ka botebo seo ntate Modimo a leng sona.
ho tloa ho boleng hwa lefatshe lena, mme ntho ena ya ho sutha dinthong tse fosahetseng tsa lefatshe lena e le ntho e kgannwang ke kgodiseho e teng kelellong ya motho e teng semoyeng. E ba jwale bophelo ba motho enwa re tla bo bona ka ho hauhela le ho baballa dikgutsana le bahlolohadi mmoho le bahloki. Ebe jwale re bona motho enwa a phela practical moral discipline, boitshwaro bo hlakileng bo bonahalang bophelong ba motho. Mokgwa wa hae wa bophelo e be bophelo bo hananang le ho bola ho tliswang ke dintho tsa lefatshe lena. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. O keke wa ipolela o lo ya hlwekileng ya lokileng ka hare re sa bone lerato la hao ho ba bang. O keke wa re wena o motho wa bokgumamedi bo nepahetseng ho sena kgalalo e teng ka hare ho wena. Khumamelo ya nnete, borapedi ba nnete ke semoya se bonahalang. Ntlha ya bohlano e etellang ya ho qetela pele. Re lokela hore re phele bo Kreste bo kopaneng bo senang dikarohano. Ba bangata re phela bophelo bo arohaneng. Re a halalela ka matsatsi a itseng. Matsatsing a itseng re batho ba tlabeng ba sebetsa dintho tse secular e leng tse support-ang bophelo ba motho e se tsa kgumamelo. Matsatsing a itseng re bua dipolelo tse tletseng hisopa ya lehodimo tse hlwekileng tse utlwahalang. Matsatsing a mang ha o jwalo. Matsatsi a mang re phela ntho e seng motho o sa tsotelle o iketsetsa ntho engwe le engwe e fosahetseng le e nepahetseng o di tswakanya fela. Empa ditaba tsa kajeno di re ha hona bophelo bo bitswang ba kereke le bophelo ba ka ke le motho. Bophelo bo bong fela. Mme bophelo bo lokela hore bo ise kganya ho Modimo. Bophelo bo bong bo lokela bo ise kganya ho Modimo. Bophelo ba motho bo bong bo lokela bo ise kganya ho Modimo. There is only one life, and that one life must glorify God. Hallelujah. Meba borona ba rona ko re fela re itolometse ka botlalo ho Ntate Modimo ka motho yane ya ka hare. Mme ka ho rona ka mona ebe ntho e le nngwe fela e kopaneng e seng dikarohano tse ding tsa tsona ebile dipatuwe. Mme bophelong ba motho ya jwalo re tla bona a phela ntho e tshwanang hohle moo a leng teng. Motho ya jwalo re tla bona a phela bophelo bo sa lwantshaneng. Ntlha ya botshelela ditabeng tsena e le ntlha ya ho qetela. The glory standard. Pehelo ya kganya. Kganya e le yona pehelo. Le yona teko ya ho qetela. Temana e re motho o lokela ipotse na e ka ba ntho e tlo tlisa Ntate Modimo na? E seng na ho dumellehile. E seng
na ntho e ratwa ke ba bangata, e seng na ntho e monate. Re lokela hore rulara semetho se re methang bophelo ka sona ebe hore na ntho eo horeng ke etse, na ntho e ke batlang ho etsa, na ntho e ke tlo etsa isa kganya ho Modimo. Na ntho e bontsha semelo sa ntate Modimo, na ntho e bontsha sebopeho sa ntate Modimo, na ntho e phahamisa lebitso la Modimo, na e tsamaya le morero wa Modimo na. Ka hona re lokela hore re be le dikelello tse buswang ke kganya ya kgalalelo, divine glory. Re lokela dipelo tsa rona di batle tumello ya Modimo ka hodimo di tumello tsohle. Our hearts must seek God's approval above all. Modimo tlameha hore yes ya hae, ya hae ebe yona e re itsomang, e re batlang ho feta di tsohle. Me re tla bona maphelo a rona e le maphelo a nang le diqeto tse hauweng ke ditshia tsa bophelo, e seng dikgatello tsa bophelo. Re tla bona bophelo bo lotomaneng ka tsela e tsitsitseng, e bontshang tataiso le ho kamelwa ke ntate Modimo. Me ke rata hore ha ke fera ditaba tsena wena moya kgabane ko meme ke re haeba ho ja ho lokela ho isekganya ho Modimo, mekgwa ya hao yona. Haeba ho nwa wa hao ho lokela ho isekganya ho Modimo, susumetso tsa hao tsona. Haeba ntho e nngwe le nngwe e lokela hore isekganya ho Modimo eo o e etsang, bophelo ba hao bona bohle bo bohlokwa ha ka e tabetse. Ka hona ke ipiletsa hore re se ke ra fetoha karolong tse itseng fela, empa re dumellana le lehodimo dinthong tsohle. Mehopolo ya rona, mekgwa ya rona, bophelo ba rona ka kakaretso, seo motho o se batlang bophelong mona, o se lelekisang bophelong mona, e leng purpose, e lokela e dumellane le lehodimo. Toroniane e ka hare ho wena, e ka sitana le bophelo bona bo bonwang ha di bue puo e le nngwe. E leng semoya se phelwang, e leng khumamelo, e leng ya nnete ya mankgonthe, bophelo bo isang kganya ho Modimo ka botlalo. Amen. A re etse thapelo. Ntate a halalelang ya leng hae lehodimong, Modimo wa rona re lebohile ka tsela kgethileng ka ditaba tsena tseo Modimo wa ka di qalang ka ho kokobetsa nna ya ntseng a di bua. Hobane Modimo wa ka maphelo a rona a tletswe ke dintho. Semoya sa batho se tamukane ntate ya halalelang. Mme ka ona khumamelo ya bona e bonahalang le yona e tamukane. Ao Modimo wa rona re a kopa ntate, re fe matla a hore re dule lentsweng la hao, re shebe ho Jesu Kriste. E le hore semoya sa rona tle se ntlafale, se matlafale, mme se tle se kgona hore se re fe khumamelo e nepahetseng, bophelo bo nepahetseng. E ba le rona bohle sabateng sena, ha o ntso o re tataisa, o re supisa tsela. Ka Kriste Jesu mmoloki re a kopa, re a rapela. Amen. Moya kgabane, ruri re a leboha, re fihlile pheletsong ya thero ya letsatsi la kajeno. Ke mpe ke lebohe moifo wa Yesu wa Sesotho Sermons and Programs,
Ntate Thapelo Letiti eo re ntseng re mo beha merapelong re me kopa re le kopa le lona hore re nne re mo behe merapelong hobane maobane re ne re boloka ntate wa hae ne se le ntate a moholo ka nnete ya phetseng bophelo bo ba bangata ha ba bo shebile ba ka bo ratang ruri. Ntate Thapelo Letiti, ntate Moribe Lethapa, ntate Seiso Mokuditi le yena mme ba Mojela Selebalo. Mme ke re fela bana beso hopolang hore mane leqepheng la rona Facebook e ka sitana le kanaleng ya rona mane YouTube botsang dipotso tse bang di teng haholo kamanong le dithero tse ka reng ena dikopo tsa dithapelo jwalo jwalo. Ka hona ke se ke re ho lona ao madume ho tswa teroneng e halalelang ya ntate Modimo ho fihlela re boetse re bonanang hape ka mohau wa morena ha ratile re tle re bele re kopaneng sabateng se tlang hape. Amen.